Ewe nyana, ndikunikile itshongo khona ukuze udla ubomi, udla amazimba, ngokuba elethu ixesha ledlula. Malingakuxeshi ixesha mntanam, hlonipha ixesha ukuze nexesha likuxabise. Le nto ikubomi ngumabile banda. Thatha eli tshongo uqabele ezi ndaba mntanam, uzinge kwezo ntolo nalo machibi, uzuntinge ugwegwethe unxweme kuba izulu liyezisa. Ungahambi udlala mntanam, hleze ujinga qhawuke, ngokuba nam obu bomi ndibuphilayo ndibucela enkosini. Uzuthatha umhlakulo uhlabele kulo mhlaba utyebileyo, upete ugadaze khona ukuze uze namaqebengwane, wenze isithembiso udlise uma nobaba. Ungamlumkele umabile banda kuba bagqibile abalapha ekhaya. Uyibonile igadi ichumile, amadlaka alele ngoyihlomkhulu nobawomkhulu. Uzukhumbula into enye, sikunikile isiyalo apha ekhaya, sinomthetho kamthetho, ungawephula umthetho ngoba sikunikile. Khumbula kwezaa nxadi uzibonayo zidilikayo, kulapho kaloku iintlonti zalapha zakunika imithetho, zakuyala kwedini, asisoze siphinde. Le nto uyiyo uyindoda emadodeni, yiba ngudiza kudala bemkhwahlaza, asisoze sibhuqise kuba wena ulidiza elingomiyo. Yiba yimfe khona ukuze uvakale incindi, yiba bubusi khona ukuze uchwayitise usapho. Wena ungaze ube yincindi yekhala, ndakulila esimantshane ndizithwale izandla, ndakuyibuyisa iinkomo endathatha ngazo unyoko, ngokuba kwedini litshilo nalo ilizwi, ilizwi likamagxakana xa libhatyi kasathana lithetha ngendoda emabamba amakhulu engazange ikubambe nemikhosi kaSirayeli. Kwedini, mamela umthetho. Kwedini, ndikunikile itshongo, hamba uhambe ntontini ube yinto ngobunto bayo. Hamba uhambe wena kwedini, ungaze ube yindlandiya. Wena kwedini, hamba uyoba yinto ngobunto bayo. Xhabasha uhambe ebomini, xhabasha uxhalabe, ngoba ubomi lixhalanga, angafika ukhetshe mke nawe. Ubomi abunasiqalo, abungenasiphelo, hleze litshone sithethe enye into. Masikukhumbule khona ukuze kwedini sikubone ubudoda. Ndikwenzile indoda, andisoze ndiphinde ndikuyale.